Pwy ydych chi? Awen dwi. Sut ydych chi heddiw? Dwi'n fendigedig heddiw. Lle ydych chi'n byw? Dwi'n byw yn Abersoch. O le ydych chi'n dŵad yn wreiddiol? Dwi'n dŵad o Lanrwst yn wreiddiol. Be ydych chi'n hoffi wneud dros y penwythnos? Dwi'n hoffi deifio ar y penwythnos. Be ydych chi'n licio amser paned? Dwi'n licio paned o de. Sut mae'r tywydd heddiw? Mae hi'n heulog iawn heddiw. Ydy hi'n brysur yma heddiw? Ydy, mae hi'n weddol brysur heddiw. Be ydych chi eisiau i swper heno? Dwi isio pitsa i swper heno. Lle ydych chi wedi bod ar wyliau? Dwi wedi bod i Sbaen.